Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Al-ayah. Bismillahi nuril hamdu, tawakkaltu 'alallah, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil adzim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam bil lisani yafqahu qauli. Amma ba'du. Hadratil kiram, para alim, para kiai, para habaib, tokoh masyarakat, tokoh lingkungan, masih banyak tokoh yang lain yang belum kami sebut, tokoh buku, tokoh sandal, dan lain-lainnya. Malam hari ini, potona sapa rèya? Malam hari ini mungkin saya wajar untuk menyampaikan banyak terima kasih kepada Bapak Kepala Desa beserta kerabatnya dan semua muspika Kecamatan Jatiroto yang saya muliakan dan saya taati. Guru ngaji yang saya hormati, juga Saiful Hajah yang malam hari ini mempunyai hajat, mudah-mudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala beliau senantiasa diberikan sukses. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sukses selamat, sukses akhirat, sukses untuk meraih rezeki di luar sana. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dan jangan khawatir, Ibu, jangan ke mana-mana, masih ada door prize nanti yang akan diberikan pada hadirin yang hadir. Luar biasa, tepuk tangan untuk Saiful Hajah. Dan kalau tadi sudah disiram rohani oleh salah satu kiai yang dari dâ' emma' arèya. Mudah-mudahan ceramah yang diberikan oleh beliau. Assalamualaikum. Ngolok salam tekkè' rè. Warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama. Salam itu sunnah, aturan dari agama. Menjawab itu wajib. Kalau ada kata-kata wajib, Anda berarti memerintah orang lain supaya menjawab. Dek, hargai mereka punya hak asasi yang harus kita pertahankan kuat-kuat. Jangan lecehkan mereka. Terima kasih. Sè ghighiri bâ'en ma' terima kasih. Ghântheng ghendheng. Sapa ghendheng? Bâ'en. Ana'na sapa engko' mara? Ada. Ya tang ana', Na'. Ngala' ka sapa? Ngala' ka engko', kan padâ ghendhengnga kaduwâ rèya. Ta' pa-apa, sè penting ghendhengan engko'. Adhu, makè ghântheng mon tadâ' sè ghendheng ta' kèra bâdâ bâ'en, Ni'. Arapa mara, arapa mara? Jhâ' rèng bâ'en makè ghântheng kan sè ngoron engko' ka embu'en. Apa mè' oronan, lo? Isin aku. Todus ka orèng dinna'. Sè aghâbây bâ'en engko', Cong. Oh, sè aghâbây engko' sapa? Bapa', Cong. Berarti bilân sè aghâbây engko'. Bapa'. Dâremma bilân aghâbây engko'? Abbhu. Aghâbây budhu ètanya'aghi. Arèya olèng co'-ngèco' rammè, yâ. Kabâlâ orèng dinna' masa' parcajâ jhâ' engko' ana'na bâ'na. Arapa? Huh, masa' ana'na ghântheng bapa'na enga' congcong. Abbhu. Awas, awas, hati-hati kalau berbicara. Oh, iya. Ada pesan dari Rasulullah. Dâremma? "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Artinya? Surga di bawah telapak kaki ayah dan ibu. Ana' ta' ollè bângal ka orèng towa, bâlettang. Sapa bâlettang? Bâ'en. Berarti bapa'en kepeteng. Padâ. Saiful Hajah, Saiful Hajah. Saiful Hajah. Saiful Hajah. Alhamdulillah wa syukurillah. Terima kasih, Nak. Do, èkalongè. Mohon tepuk tangan untuk keluarga besar. Umi, Umi, Umi. Jhâ' nya'-bânnya', Mi, Umi. Anu, sokkor tanè ngobâng, Mi. Ghighin jârèya, ma' orèng ngerèken ana' yatim. Doakan mudah-mudahan. Amin, amin. Kita mare. Ta' mare. Du'aaghi Umi sakalowarga dinna' rèya, mara patoro' tako' èlang. Sè kemma? Non bâ'en patoro' tako'. Ah, jhâ' ro-patoro'an malem èlang. Pak Tenggi, Pak Tenggi. Oh, Pak Tenggi. Pak Tenggi. Assalamualaikum, Pak Tenggi. Waalaikumsalam. Bessaghi. Mèra. Sarongnga Pak Tenggi la mèrè. Non bâ'en kan lemari. Andi' bulâ keranji, Pak. Kalangkong, Pak Tenggi. Kalangkong, Pak Tenggi. Cè' ghântengnga senyumma Pak Tenggi. Tepuk tangan untuk senyum Bapak Kepala Desa. Senyum beliau menyatakan, "Wahai rakyatku, apa yang kamu minta berikan pada aku." Informasi sangat butuh kepala desa terhadap masyarakat. Tepuk tangan. Luar biasa. Du'aaghi Umi sakalowarga bi' Pak Tenggi sè laongghâ dâ'enna'. Hah? Saompama Umi bi' Abah rè aterna'. Mansur bânnya' hasil terna'en. Amin. Bisa memberikan rezeki yang bermanfaat fid dini, fid dunya wal akhirah. Saompama andi' tanè. Mansur bânnya' hasil bhumin. Amin. Bisa ètoronnaghi dâ' kana' poto. Amin. Bisa menunaikan rukun Islam sè nomer lèma'. Saompama Abah bi' Umi rèya Saiful Hajah andi' bengkel. Mansur bânnya' arèng ngènjhâm kompa. Ta' ollè pèssè. Apa? Mansur bânnya'a ebban leddhu'. Bo, sè andi' dâ motor salbucong. Sè andi' sepeda. Ebban leddhu'. Sè andi' sepeda kan ta' napel. Makè ta' napel du'a jârèya mangkana jârèya iyâ. Oh. Persetan dengan cinta. Eh, Kor, Kor. Bo ma' kor, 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 yâ. Eh, nyaman bâ'en sapa, mara? Syukur. Panggilan sehari-hari? Kur. Mon sakalèyan, mon du kalè? Kur, kur. Mon tello kalè? Kur, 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 kur. Rèng aru-garuyut. Ana'. Eh, engko' rè heran ka bâ'en. Bisa ngocol hadis, bisa. Bilân pernah asakola apa dâ' remma? Bayangkan, orang bisa jadi salah satunya bapak kepala desa karena ilmu. Tanpa ilmu tidak mungkin bisa menjadi kepala desa. Oh, berarti bâ'en bilân pernah sekolah, ya? Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Artinya? Tuntutlah ilmu sejak dari rahim orang tua sampai ke liang lahat. Ilmu itu adalah lentera untuk menuju jalan ihdinas siratal mustaqim. Bulu bâdâ polè. Bâdâ polè. Assalamualaikum. Pak sapa rèya? Pak Polo. Bâh, nyaman sapa, Pak Polo? Kok ta' tao kèya? Pak sapa? Kalangkong, Pak. On-laon, Pak, tako' labu. Kennal enjâ' bân sapa nyaman? Knalpot. Ta' tao nyaman. Tanya kongko. Bâ'en tao nyaman Bapak ghi' buru. Nyaman ri Bapak. Bapak ghi' buru. Tanya kangko. Sapa nyaman? Pi'i. Pak Pi'i. Oh, ma' tao nyaman Pi'i. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah, ghi' bâdâ ghi'. Bâdâ polè, Bang. Assalamualaikum, Yu. Waalaikumsalam. Èngghi, ta' napa sakonè' kèng bânnya', ya. Ta' napa kèya, ta. Bah. Bah, piyan, Bah. Saè, Bah. Sè ngabâ sè bâbâ, Bah. Tapalècèr ghungngep mbiyan, Bah. Makasih. Mator sakalangkong. Arè doa. Karena keluarga dinna' madâteng salawat yang seperti ini, ibu-ibu nan terdiri dari salawatan. Bener. Kita kumpulkan jadi satu tujuan. Aduh, piyan, Yuti? Yuti sapa? Ah, oke, bânnè Yuti, rè. Siapa? Yupi. Oh, istrinya sè ghellâ'. Oh, iya, iya. Oh. Assalamualaikum. Bâdâ tentara, Yud. Dâ' emma', jârèya Saiful Hajjo. Boh, iyâ, tarètanna Saiful Hajjo. Iyâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tentara-tentara dârem, motor ayo. Bânnè, jhâ' rèng mon cèthak padâna tentara Libanon. Tao ka pèssè, wè. Oh, mon ta' tao ka pèssè orèng bhârâng. Bitongaghi. Bitong, bitong. Alhamdulillah. Berapa, ya? Satu, dua, tello', empa', 500. Hai, bâgi bulâ. Bâdâ bâk-tebbhâkna kèng jiyâ pèssè jiyâ. Mon bân ta' tao ya burung. 500 cè' bânnya'na kallar, ya. Bâk-tebbhâghân, Yan. Iyâ, la. Iyâ. Bâi, jhâ' kala, no. Hah? Jhâ' kala, no. Mbah. Jawab ghâllu. Ha, bâk-tebbhâghân. Jhâ' ghun ènthèng pelawak bâri' bâk-tebbhâghân di mana ada. Eh, ko' kan bânnya' mano' mora ro, ya? Bânnya' mano'. Bahasa Indonesia. Oh, mano'. Dhâghâng mano', dhâghâng mano'. Aternak engko'. Èngghi mano', ternak mano' ghi. Bahasa Indonesia mano' apa? Mon bisa pèssè bâgi bulâ. Kala. Ah. Ayo, ayo, ayo. Dâremma, dâremma. Dâremma. Pertanyaanna. Bahasa Indonesia. Bahasa mano'. Indonesia mano' apa? Burung. Yalah, burung. Burung. Ah. Eh, jhâ' rèng atanya rè kan kok bahasa Indonesia mano' apa? Kan burung. Iyâ, burung. Bân ma' ngoca' burung adâ' è kala. Aduh. Ta' tao rèya. Arè, sapa bhender ya? Anan. Kaulâ putra. Ma' atanya bahasa mano'. Iyâ, bân ngoca' burung, ta' tedhi, ta' tedhi. Burung. Burung. Ca' pokpak. Bu mano' ngoca' delko' dâ' iyâ. Èlang 500 kana'. Ko' ngeddhi ter-penterna anan bâ'ân. Oh, mon penteran dimma bapa'an? Wah, penteran bapa'. Mon kaulâ. Durhaka, ya, 500, 500 rowa. Ya, bolo. Dâremma. Kok bisa jawab? Insyaallah bisa. Jhâ' burung jhâ' ya, Mbak. Ah, bâgi nangko'. 500 kana'. Kok bisa jawab? Insyaallah bisa. Monyèn sapè dâremma? Oh. Ma' pènter ya kala la. Monyèn Ma' pèra' atanya monyèn sapè? Mbak, mbak malah. Ya, ya. Ya. Eh, hei, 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 hei. 500. Olok-olok polè. Eh, hei, hei. Monyèn sapè tanya? Bâ'na ma' ènthèng pertanyaanna. Bâ iyâ kan, monyèn sapè dâremma? Oh. 500. Eh, jhâ' negghuwân pèssè, Na'. Arapa? Bâ'na ghi' kènè' kemma. Kangko' bahasan mano' apa? Burung. Ya kemma, èkala' pèssèna. Bâ, pèyan, Mi'? Oh, bâdâ ghântèn. Èngghi, Ma'. Sè nyabâ, Ma'. Kaso'on, Bu Ni. Bu Ni sapa? Ah. Saklongklang. Yu Parti. Makasih, Na'. Makasih. Makasih. Ma' bânnya' ghi, ya? 5 èbuwân. No', jhâbâr, No'. Oh. Oh, sampèyan, Na'. Jhâ' ko' tako'è, ra. 5.000 ko' tako'è. Bânnè ghi' buru ma' cè' ènthèngnga. Kala' 500. Bahasan mano' burung, èkala'. Iyâ, kan? Bân sè ngoca' burung. Kèdhi' molèn coccowa ka panètè, ngo', ro. Malè soro'. Lah, iyâ jârèya. Oh, bâdâ polè, bâdâ polè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saè. Èngghi. Èngghi, Bah. Èngghi, Bah. Mator saklongklang, Bah, ghi. Sakalangkong, sakalongklang. Sè pentèng bâdâ klongnga. Marèla, ambu lu foto, foto, foto. Ca' abidhâ. Bârâs di. Di sapa? Duladi. Torè, torè terrossaghi, Ka'. Cè' serra'an. Burung. Burung kèya, rè. Burung kèya. Kassa' ondi? Lambâ' nyaman po'è. Temmo burta' yo Duladi. Yo. Terrossaghi. Ya. Bâ'ân bilân kan pernah asakola? Sekolah, sekolah, sebab ilmu. Ilmu. Sekolah apa bilân? Sanawi. Bânnè sanawi, Dek. Apa? Sanawiyah. Sakola engko' bâ'ân sè la mancella'. Iyâ, bâ'ân kalèro. Kalèro bi' ding sapa? Oh, sandal apa kalèro sapa? Sanawiyah. Iyâ la tao. Apa? Sawiyah. SA sa, NA na. Bi' satona. Sanawiyah. Oh iyâ, jârèya. Bâ'ân bilân kan sekolah sanawiyah. Sanawiyah. Berarti andi' jenazah, ya? Apa-apa? Andi' jenazah, kan? Matè. Bah, surat lulus MA, MI, MTS dulu. Bânnè jenazah. Apa? Ijazah. Oh, ganteng gendeng. Ijazah, rowa. Oh, bâdâ polè, bâdâ polè. Iyâ, Dek. Ya, Nak. Makasih. Aduh, Saleh, Nak. Ya. Pinter. Aduh, terima kasih. Tako' palèng ka bâ'ân, palèng. Iyâ, palèng ka Orbin kolat palèng. Nyanyi. Oh, nyanyi? Oh, mayo. Bâ'ân ètugasaghi kan untuk menghibur. Menghibur, menghibur. Nyanyi, ya? Iya, sambil menunggu kiai. Oh, iya. Karena masih mengisi tuh, ndak tahu di mana. Iya. Nyanyi, nyanyi. Nyanyi apa? Terserah. Rhoma Irama, Rhoma Irama lagu dakwah. Nyanyi lagu Rhoma? Iya, iya. Dâremma seumpama nyanyi lagu Rhoma Tung Kripit. Tung Kripit. Oh, iya. Oh, iya, iya. Tapi karena sini orang Madura, harus versi Madura. Siap, siap. Tung Kripit versi Madura. Siap, siap. Arè kan alat musikè tadâ'. Tadâ', iya. Satèya dobel. Dobel. Anyanyi sekaligus dhâddhi alat musik. Oh, iya. Nah. Oh, bisa, ya? Bayarna duwâ'ân, ya? Dua. Siap, siap. Engko' sè bâgiyân keyboard. Apa organ? Mon bâdâ. Mon tadâ'? Keyboard. Mon bâdâ organ, karena tadâ'. Dârâ. Model jârèya. Oh. Oh, bisa, ya? Bisa ka padhâng mon kaadâ'ân. Ya. Yo. Engko' keyboard. Engko'. Bâ'ân suling. Oh, suling, ya. Ya. Bisa enjâ' sulingnga? Enjâ'. Ta' bisa, Dek. Soleng, soleng. Ta' bisa. Enjâ'. Tererererereng. Bâ'ân suling. Tung, dung, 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 dung. Gagah. Hebat, ya? Padhâng. Padhâng nyamanna? Bânnè. Apaan? Bâun. Bisa, ya? Ya. Tererererereng. Ayo. Ayo. Hahai. Tererererereng. Ayo. Ayo. Haho, haho. Ah. Tererererereng. Sikat. Sikat. Turururururu. Yuda, aku kok diperkosa, Nak? Lakè', lakè'. Oh, iya. Mon berada ya kanan ta' tao. Ya, soleng, soleng, ya, soleng. Tererererereng. Ro, re, ro, ro, re, ro. Tererererereng. Ro, re, ro, ro, re, ro. Jreng, jreng, jreng. Dângkar èpè', èpèlèya è tabunan. Engko' dâ' remma. Nah. Anda ini sebagai pelawak yang sudah kondang, harus bisa menjawab. Oh. Todus mon ta' bisa, Kè. Siap, siap. Ghellâ' ka burung wae, tako'. Burung tako' dhâggi'. Ayo, neng Kè. Cara bâliyâ polè marèn tampèlèng ngono. Jreng, jreng, jreng. Dângkar èpè', èpèlèya è tabunan. Paraban bilâ nalpè' nyerrep ka bun-embunan. Hebat. Ah, matè, matè. Tako' ka bâ'na jârèya. Ya, ya, ya. Ho. Kan. Ha. C, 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 lo. Lo, lo. C. Lo. Cem, cem, cem. But, but. Cem. But. Nyor, nyor, nyor. Ngat, bongko' jârèya, Yud. Ngetes mic entar ka Bapak. Kadhâ'ân. Kadhâ'ân. Bisa ta' padhâng, yâ? Enjâ' bisa. Yo. Jreng, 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 jreng. Oh, ma' takerjhât engko'. Adhu, embo' dangin jreng. Penyanyi itu harus siap, harus serba siap. Oh, bau ngakan apa, wè'na? Jreng, jreng, jreng. Dhângkar rèpè' èpèlèya è tabunan. Para bân bilâ nalpè' nyerrep. Adhu, kabun-embunan. Yahoo. Dhângkar rèpè' èpèlèya jel-ghâjellâ. Jel, jel. Ah. Para bân bilâ nalpè' langsung neggu' bujellâ. Haho, haho. Dhângkar rèpè' èpèlèya soro kala'. Para bân bilâ nalpè' langsung neggu' ka, neggu' apa, neggu' polè, dâ' remma lagghu'na. Dhângkar rèpè' èpèlèya soro kala'. Para bân bilâ nalpè' langsung neggu' ka. Pako kènè', pako rajâ. Adhu, dâ' remma sè jâwâb. Berarti bân ta' bisa jawab. Makè bân ta' kèra bisa. Mè' ta' kèra ta' bisa'a. Yud, ini majelis taklim. Ini memang majelis taklim. Semuanya itu harus innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Artinya? Kita harus mengutamakan akhlak. Sebab Allah menurunkan Rasulullah ke bumi ini tidak ada lain, hanya menyempurnakan akhlak umatnya. Tapè bân ta' bisa jawab. Bân bisa. Mè' ta' kèra ta' bisa. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Terererererererereng. Ro, re, ro, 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 ro. Sè nga' ta' bisa, Terererererererereng. Ro, re, ro, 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 ro. Jreng, jreng, jreng. Jreng, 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 jreng. Jreng, jreng, jreng. Bilâng ko' sè omong ajreng, jreng, jreng malolo. Bâh, bâ'na nyanyi kèya? Iyâ. Ngoca' ka engko'. Ngoca' apa? Mas, nyanyi. Ta' malè ta' bân polana kennèng 500 burung ghi' buru rowa rèya. Jârâghânna penyanyi dinna' sapa? Bâ'en. Mon jârâghânna lawak kan bâ'en. Engko'. Jârâghânna penyanyi dinna' sapa? Bâ'en. Ngoca' ka engko'. Mas. Korang, lèca'. Mas. Korang, korang. Sapa cerrèng dâ' iyâ rèya? Ma, iyâ ra, iyâ ra, ta' osa la, ta' osa ca'-malèca'. Jreng, jreng, jreng. Dang krepek bucco'. Anjir. Mon bucco' jhâ' sambi. Dang karepek èpèlèya è tabunan. Jreng, jreng, jreng. Assalamualaikum, Yai. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi, shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi, shalli alaihi wa sallim. Permintaan Saiful Hajah, setelah Kiai hadir, kita disuruh turun. Tapi nanti tetap kita laksanakan lagi. Tiap, ntar lagi kita naik lagi. Naik lagi. Periode yang pertama, mohon maaf, sebentar lagi Kiai memberikan tausiah terhadap hadirin, supaya kita datang ini kita peroleh pahala yang sangat dalam. Kita untuk berikutnya istirahat, kami serahkan panggung ini terhadap protokoler. Ya. Sekian, terima kasih, dan setelah Kiai kita akan naik panggung lagi. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, percobaan sakilo du kobo'an. Alhamdulillah. Mudah-mudahan apa yang ditausiahkan oleh beliau, Kiai Badrus Sodik, akan jadi pegangan. Setapak lebih maju, kabella. Setapak lebih maju keimanan terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Kami berterima kasih kepada kader NU, yaitu teman-teman Banser dan Ansor. Mudah-mudahan kerjasama yang baik senantiasa Allah juga akan memberikan syafaat terhadap beliau dan senantiasa tetap jaya dan selalu tetap kita di misi agama Islam yang Amin. Halo. Jhâ' rèya nyaman. Dan berita pengumuman. Oh. Bâdâ pengumuman, yu. Èdingngaghi dhina panjhennengngan sè bârâs neng-enneng, malè sè ghilâ maca pengumuman. Berita pengumuman. Oh, pengumuman. Ditujukan untuk umum. Penting, penting. Supaya umum tahu apa isi pengumuman ini. Penting, penting. Jadi, saya umumkan pengumuman ini untuk umum, biar umum tahu dan apa isi pengumuman ini. Jadi, saya umumkan untuk umum, baik umum. Ma' lèng-lèng ya umum-umum malolo jârèya. Pengumuman. Pengumuman kepada umum untuk umum. Enjâ' aslina rè nemmo sorat engko' è buru. Bah, apa maknana? Kepada Syukur tersayang. Oh. Dâri sorat cinta. Dâri pacar. Oh. Sorat cinta. Cinta, iyâ, iyâ. Oh, Kakanda Aa. Iyâ, baca, baca, Cong, baca, baca, Cong. Baca, Cong. Dâri mana? Sudah lama aku tidak bertemu. Baca, Na', baca, ma' lè tao. Ibu-ibu Fatayat, deh, Na'. Saya sudah kerung. Bahasa apa kerung, ya? Jhâ' tolèsna kerung. Mon ta' tao nolès sorat, ma' nolès sorat, ma' kerung. Saya sudah kerung sama kamu, A. Iya. Hahai. Saya sudah menanti di Sabah. Bânnè Sabah, sawah. Sawah rè sè lèbâr. Mon sè copè'. Sabah. Tenang, yu. Dhina sè ghilâ ma' lè omong sè bârâs neng-enneng. 3 hari aku dibawa geladak. Itu kancanya blatang. Untuk memikirkanmu seorang. Aku kangen dengan gigi nyorngatmu. Ada. Ma' bâdâ gigi nyorngat ta' jârèya? Arèya ma' ta' kèra tolèsè gigi nyorngat. Oh, ta' ghenna pacar ta' èbuwâng rè ta' toman. Ah, mon dâ' iyâ kan jelas, nyorngat ta' èbuwâng, Iban. Iyâ. Aku sudah rindu dengan gigi bolongmu. Bolong atau sabâca? Masih baca, kok. Kita berterima kasih, siapa ya, salah satu fatwa yang diberikan oleh Kiai. Ke bahasa Arabnya sangat santun dan sopan. Bân bilân kan pernah mondhudan, ya? Mondhudan? Iyâ. Ngèco'an. Bâh, sè neng pesantren-pesantren. Bânnè mondhudan. Apa? Mondhuk. Oh. Mondhudan orèng kancan maling apa 363 bâdâ Pak Munir, wah. Bân bilân karena ana' mondhuk. Mondhuk. Berarti tao bahasa Arab. Dicoba, mumpung bâdâ ibu-ibu pengajian. Pengajian. Coba bahasa Arab, ya. Bahasa Arab, bahasa Arab. Coba bahasa Arab. Ah, jhâ' rèng karèn mondhudan. Mondhuk. Bâ iyâ mondhuk. Mon sèttong apa bahasa Arab, Pak? Wahid. Ada enteng terlalu di luar kepala, Cong. Mon sèttong. Wahid. Mon duwâ'. Isnin. Tello'. Salasa. Mon empa'. Arba. Mon sèttong, duwâ', tello', empa' apa bahasa Arab, Pak? Wahid ana'na Bu Narba. Iyâ. Madhurâ. Dimma bâdâ ustad atanyaè pal-pal, one by one. Jârèya bahasa Inggris, Dek. Apa ngoca' adek, bapa'na kok bâlâng? Jârèya bahasa Inggris. Wah, sè ngoca' budhu'na ghemmek sapa? Bahasa Inggris orèng ju'-toju' enga' Bapak tukang foto kamera. Ya. Itu bahasa Inggrisnya sit. Wis, hebat. Wah, di luar kepala, Cong. Mangkana èlmo. Mon orèng ju'-toju' bhâsa Inggrisnya? Sit. Toju' dinna' pas ngalè dessa'. Sit ngirsit. Iyâ. Madhurâ. Oh, sampèyan orèng ju'-toju' soro ngalè. Kita lanjutkan yang tadi, menghibur. Ya. Oh, menghibur ya. Ya. Nyanyi, nyanyi. Nyanyi boleh. Bân lagu gambus bisa? Ta' bisa. Bân gambus ta' bisa? Ta' bisa. Orèng towa polana ta' lako gambus. Bân gambus ta' bisa? Ta' bisa. Bân bisa. Enjâ'. Boh. Bolong, rè. Tapi kalau masalah cengkok ini pakarnya, Mas. Oh, cengkok gambus. Masalah cengkok ini pakarnya. Bisa. Sè kèrèm ka Kalimantan kè buru mewakili cengkok terbaik di Jawa Timur. Sè kèrèm ka Kalimantan kè buru rè sapa? Boh, masalah cengkok yang baik. Mewakili Jawa Timur tentang masalah cengkok terbaik, èkèrèm ka Kalimantan kè buru sapa? Sapa? Iyâ, sapa? Iyâ, sè kèrèm masalah cengkok ka Kalimantan. Iyâ, sapa? Sapa? Iyâ, sapa? Atanya'aghi, iyâ. Atanya. Kan engko' la mancella' bâ'en sè kèrèm. Enjâ' bânnè engko' bânnè. Nyanyi gambus, yâ? Gambus, yâ. Bâ'en nyanyi gambus, kèng ta' tao cengkok. Cengkok, yâ. Oh, ghâmpang. Dâri ma? Bulu bâdâ polè, Mas. Yâ, apa polè, rè? Apa polè, rè? Ka burung polè, rè, kèdhi' ta' ollè pèssè ongghu engko', jâ. Enjâ'-enjâ' la, yâ, laèn, laèn, bânnè la. Laèn. Alhamdulillah. Pabri'en bânnya', Yun. Saè, Ka'. Bânnya', ghellâ' bânnya'. Burung ngarowa akhèrya. Aduh. Oh, bâdâ polè. Sèttong, dua, tello', empa', lèma'. Andi' engko' rè, bâ'en 500 la, bâ'en 500. Oh, iyâ. Jawab kor tang pertanyaan. La, bâdâ polè la. Jawab bânnya' pèssè, iyâ. Ghellâ' burung èko, la temmoè kala' arè apa polè? Wah, enjâ' pola satèya rejhekkèna bâ'en mangkana. Oh, mangkana. Harus rejeki, belajar. Ya, ya. Alhamdulillah. Bilâ sè laèra? Bânnè cè' rajâna tabu'un polana. Yo. Èmanan pèssè apa èmanan binèna, Bang? Jawab, jawab. Mandhâr rajhekkè, yâ, mandhâr èkennèng engko', yâ. Sènga' sala. Èman ka binè bi' ka pèssè? Pèlè sèttong. Bâbinè bi' pèssè, tèmbhâng ngèlang pèssèna. Enjâ', pèlè sèttong. Pèlè sèttong. Èmanan ka binè apa èmanan ka pèssè? Iyâ. Jhâ' la duwâ'ân arapa, ko? Sèttong. Èman ka binè. Wis, burung. Kala' polè. Berarti kan ta' èman ka pèssè, Bang. Èmanan ka binè. Kellonè binèna, la. Èman kodhu' roma mon pèssè kan èlang embu'en bâ'na. Belum, ini masalah jiyâ. Kemma èman pèssè bi' binè. Iyâ, èmanan ka binè, Cong. Mon ka pèssè? Enjâ'. Iyâ kan, lari durung marè ko. Oh iyâ, engko' jhâ' ngoca' èman ka pèssè kan ka binè, enjâ'. Berarti èmanan ka binè, yâ? Oke. Oh, engko' boleh. Selamat jalan, Yai. Mudah-mudahan selamat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma èlang ongghu pèssè rèya. Ala Muhammad, ya Rabbi, ghellâ' burung. Alaihi wasallim. Allah. Hei, hei. Adâ' la. Arè ma' dâ' iyâ mana ghellâ' meddhem rèya. Arè ko ngetes anan bâ'ân la. Oh, mon kaulâ, ghellâ' kan pènter, langsung tao aja. Ma' ta' tao, tang budhu' jhâ' ghun tanya'aghi monyèn sapè. Mè', la ollè 500. Ya kan berarti pènter. Pènter, jhâ' pertanyaanna sè ghâmpang, ko' pas mano' bahasan burung è ghâlâ'. Jhâ' ta' sakola ghânèka, kaulâ engko' kan kelas 8 la. Bitong bârâmpa? Oh, bitong. Ya 500 jârèya la tao. Coba, tong. Dua. Makè sampè' sobbhu ta' marè. Adhu, iyâ, mon mètong, yâ. Oh. 500. Mon jawabanna bhender, passa'. Coba tao ka bapa' ento saberri'. Ta' berri', weh. Iyâ, ghellâ' tanya sapè ghâmpangan bâ'en. Jawab tang pertanyaan, yâ. Siap. Dâ' remma monyèn beddhus. Embe'. Ala, ala. Ella ra. Ella ra. Mara pèkkèr, kemma èman tang binèn bi' pèssè. Yâ èmanan ka binè. Dhing bâ'na pèra' beddhus, embe', la 500. Assalamualaikum. Ya Allah. Inilah orang yang sedang menghadiri pada acaranya jenengan. Selamat jalan. Coba Inggris, Inggris. Assalamualaikum, ma' ghellâ' kèya. Inggris, bâ'na can mèter Inggris. Arapa? Inggris coba. Ya, ya, ya. Halo, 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 sir, halo, sir. Sir, sir, sir. Good night to ladies and gentlemen. Oh. Arè kan ta' tao bhâsa. Ta' tao bhâsa dinna', Jo. Setiap bâdân ngè Swiss bhâsa. Oh. Ah, Inggris. Eh, Swiss apa? Jhâbâ, ta? Oh, jhâbâ ghighina ceplak jârè. Inggris. Ah, good night to ladies. You, you, you. You, can do you. Mantar ka jhuko' ken. Nos. You, you. You. You, you. Kopi you. Bo, kopi you. Bânnè bhâsa Inggris jârèya. I am, I am. I am. No smoking. Ta' ghellem aroko'. Ambu adâ', adâ'. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, cè' sehat, alhamdulillah. Berkat doa beliau-beliau ini, amin, jenengan di negara orang sekarang sukses. Inilah orang-orang yang hadir pada acaranya jenengan. Mohon tepuk tangan. Tangan. Beliau sudah mapan dan tujuan yang baik. Amin. Hall ini adalah permintaan beliau. Amin, amin. Karena beliau merasa ini banyak dosa katanya. Iya. Jadi kita datangkan semua teman-teman Sarwo yang seperti ini. Amin, alhamdulillah. Mudah-mudahan doa mereka akan nyampe ke Swiss dan memberikan selamat. Duh, ya Allah, pakai kacamata. Ayo, selamat. Halo. Saya mau ngelawak dulu ya. Enjâ', HP soro kala' bâ'na, ya? HP soro kala' kok. Iya, iya. Wah. Terima kasih, Mbak, nggih. Nuwun sewu 550, Mbak. Nggih. 550. Bahasa Inggris, bahasa Inggris. Nyanyi, nyanyi, mau nyanyi, nyanyi. Yo. Nyanyi gembos ta' tao cengko'. Ya. Ghâmpang. Dâremma? Noro' bunte' tanang. Oh, siap. Tanang engko' bilâ abilu', bâ'na nadan noro' abilu'. Siap, siap. Bilâ tanang engko' tèngghi, ta' dhuli toron, bâ'na jhâ' embu nyanyi. Siap, ikuti makè ana' la noro'. Satèya arè bâdâ bapa' èparènta budhu. Conto, conto. Ya. Iya. Apa? Bâdâ apa? Bâh, ma' buru. Bâ, ma' buru. Cengko'. Bâh, engko' ta' kèra buru, ta' engko' ngenabâng malèng. Cengko', cengko' ko'. Iya. Ajhârân jhâ' bâ'na. Bâh, iyâ. Ya Rabbana. Oh. Yo. Bisa kan? Ya. Coba. Iya. Lah, ta' cocok, lah, ta' lèbâr sakalè, suara ta' nyaman, lah. Selamat jalan, Pak Tentara. Mudah-mudahan, Pak dari Koramil, iya, selamat jalan, terima kasih kerjasamanya. Iya. Bâ'na dan korang tèngghi. Oh, korang, oh, anu, gambus itu sama dengan kori. Gambus itu nadanya tinggi. Oh, iya. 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 Korang. Iya. Korang, korang. Iya. Korang sakonè', korang sakonè'. Pola corè tang colo' la, iyâ. Arapa? Ya, tarik ghâllu. Oh, bâ'na ta' bisa nada tinggi. Ta' bisa, ta' bisa. Nada rendah, nada rendah. Rendah, rendah. Ya. Ya. Korang, korang, korang. Ya. Korang, korang. Ya. Korang sakonè', korang sakonè'. Napa ngrasa kejjhâ' bâ'na? Pècèt ta? Enjâ'. Dâremma? Gendhâ' colo' ngo' bâ'na. Mulya kok, ya. Iyâ, ngambul pancèn mon rèng jhubâ'. Ya, ghântheng ta' tao ngambul. Sapa ghântheng? Pola. Bâ'na mon terro ghânthengnga engko' kan la bâlâ. Mon terro ghânthengnga jhâ' mandi aèng ojhân. Arapa? Jârèya kolè'na longsor. Bânnè gara-gara ojhân dheplok la, Cong. Ayo pindah dulu. Kemudian, kemudian. Ah. Awas, cari anu, Ro. Iya. Lah, yo, lebih nyaman. Nyanyi anu bilâ. Nyanyi engko' ghi' buru sè nyawèr burung. Arapa? Arokan pemain silat. Oh, pemain silat. Engko' noro' abânane Lumajang. Noro' silat? Iyâ. Apa silat abân? Cimande. Oh, berarti bân termasuk tambikar, ya? Tambikar lo' bellâ'na ghenteng. Bâsa dâ' iyâ, ro? Pendekar. Eh, lakum dinukum, bro, soal kamu-kamu, soal aku-aku. Saya hargai kamu, tapi hargai hak saya. Luar biasa, tepuk tangan, la napa' lakum dinukum, la. Apa silat abân? Cimande. Dâremma cimande? Cimande ro ko' bâlâi rowa sè nawer burung. Eh, dâremma coba? Iyâ. Ha, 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 hait, u, ha, ha, ha. Ha, rèya. Apa jârèya? Makanè ajâm. Apa silat abân? Cimande. Yè, cimande kènè'. Apa? Cimae. Cimae dâ' remma? Ya, mon cimae. Ha, hun, u, ha. Ha, ha. Apa rèya? Aghuwi' pao. Ha. Aghuwi' pao. Cik empe'. Dâremma cik empe'? Hut, wa, ha, he, ut, wa, ha, ha. Apa jârèya? Aghuru' sèngon. Eh, bâ'ân kan pènter silat. Iyâ. Tarowan. Tarowan. Tarowan binè. Hah? Tarowan binè. Hah? Bilâ engko' sè kala, tang binè kala bâ'ân. Hah? Bilâ engko' sè mennang, binèna bâ'ân kala engko'. Ah. Eh, dâ' remma, Na'? Dâ' remma, Na'? Dâ' remma, Na'? Dâ' remma rè, Na'? Bilâ engko' sè kala, tang binè kala bâ'ân. Adâ' binèna bâ'ân. Adâ' la, yâ. Bilâ engko' sè mennang, binèna bâ'ân kala engko'. Kan padâ. Mon tang binè kala bâ'ân, Na', arokan embu'en bâ'ân. Iyâ la kala tadâ' iyâ ceppo'na la jebbol. Sè majebbol sapa? Adâ' bâdâ è dinna'. Tarowan pèssè. Yâ, yâ, yo. Bâ'ân mon bisa negghu' tang èlong 100.000. Man-èman sawerna tadâ'. Negghu', Kang. Bâ'na kennèng monyèn sapè wa' bi' embe'. Cara tegghu' bisa. La man-èman. Ghunèka la, bo, mon ètap-tap berarti bâ'na man-èman ka pèssèna. Bânnè man-èman ka matè ghi' mon bâ'na bi' engko' amonyè wa 500 polè kasa'an la. Iyâ. Amonyè, mbak, iku 500, 500 la. Ètemmo bi' sapèn. Abo, dhâddhi, dâ' iyâ, kita berterima kasih kepada keluarga besar. Betul. Karena malam hari ini sudah tercapai apa yang menjadi idaman dari orang yang bekerja di sana. Amin. Tapi, aduh, ma' ta' kennèng 100, kana'. Ta' kennèng. Dan berterima kasih kepada Bapak Kepala Desa dan Muspika atas perizinan yang diberikan malam hari ini. Bener. Ini adalah, aduh, ma' ada ta' bisa, ya. Ta' kennèng. Ta' bisa ngala' èlongnga bâ'na. Ta' bisa. Kèng bâ'na mon bisa ngala' tang pol-empolan 50. Arapa? Tang pol-empolan. Woi, dek, dek, dek. Ah. Kennèng. Sè majâr sapa? Bâ'na. Sè majâr. Bâ'na majâr. Bâ'na majâr 100. Bâ'na 50. Nah, bâ'na 100 kan nyoso' 50. Oh iyâ. Apa di atas langit masih ada langit? Tidak boleh sombong jadi manusia. Nah, semua itu adalah kehendak Allah. Bener. Enga' tokang kebab, ya? Pare. Eh, jhâ' tokol. Jhâ'. Obu'en tadâ'. Cèthak kaè nga' korbina jhâm butak. Dâ' emma' arè. Dâ' emma' arè, ya. Berita panggilan. Aduh, penting, penting, rèya. Boh, berita panggilan aku. Engko' sè ngèdingngaghi ta' kerep lengngen. Berita panggilan, Bapak Faruk dipanggil Bapak Kepala Desa. Bapak, eh, Bapak Faruk, Bapak Kepala Desa, dâ' remma ko. Pak Faruk, ru, ayo, Pak Tenggi. Pak Tenggi. Toju', toju'. Ayo, toju'. Toju', toju', sapa omong? Ma' kerreng rèya. Toju'. Toju'. Toju' ta' sabâlâ. Bâbâ'ân toju' ka. Toju' ko. Ayo, toju'. Toju', toju'. Ta' osa bâ'ân malaè. Ayo, toju'. Orèng èbâlâ ya. Toju'. Ayo, toju'. Coba ngomong, orèng ta' bâgiyâ. Toju' ta' ollè aomong. Toju', Pak. Ambu. Yâ, toju'. Anu, Yuda. Oh, ta' osa Yuda, toju'. Neng-enneng, neng-enneng. Neng-enneng, toju'. La dina, neng toju'. Malaè, Ji. Ta' osa malaè, malana bapa', toju'. Malaè orèng polana bapa'na. Neng-enneng, ko. Aduh. Toju'. Orèng ta' osa aomong. Ta' osa bâ'na. Neng-enneng. Dhâggi' ètarjâ, ètarjâ, èjhâtar. Tarjâ ta' toman, dhâggi' mon ètarjâ, dhâggi' ètèmpak, ètèmpak, èpaktem. Berarti mon ètèmpak kan èkacar, èkacar, ècarka. Jhâ' ro' ambu. Yuda wae. Neng-enneng, dhâggi' ècèngkol, ècèngkol, èkoltèng. Mon ècèngkol berarti ètinju, ètinju, èjutin. Maro, noro', yâ. Berarti kan èsèntem, èsèntem, ètemsèn. Neng-enneng ta' osa ro'-noro'. Bâ iyâ, Yuda. Iyâ, ambu. Neng-enneng ta' osa ambu. Dhâggi' ècokor, ècokor, ècokor. Ah. Ambu. Oh, bâdâ Ummi, bâdâ Ummi. Bâdâ Ummi. Alhamdulillah. Sakalangkong. Enga' kerap sapè, Wandi. Sakalangkong. Makasih. Bulâ, yo. Marè bân ghellâ'. Marè bân ghellâ'. Apa? Dâ' èghuntèng, èghuntèng, ètèngghun lagi. Jâ', nyambi apa, jâ, bân? Dinna' arè kan areal pengajian. Pengajian. Molaè ghellâ' mubalik bârâmpa orèng aceramah. Yâ kodhu kala' misinya. Arèya. Engko' andi' tangghâ'ân, ta' andi' kanca. Tangghâ'ân apa? Badra. Noro', noro'. Udah iyâ, ro. Tang kanca kennyang kabbhi. Oh. Jârèya bânnè Hadra. Ma' èpapèyar dâri adâ', Di. Bâh. Hadra rè bânnè tang kanca kennyang kabbhi. Yâ, tao, yâ, yâ, yâ. Bikrak, biki-ciki berkerapatak. Monyèna apa, jiyâ? Wih, nampes. Monyèna apa? Ngala' udu', bâu. Noro' anjâ'. Hadra. Ayo, Sa. Sa' tokaran, neng-neng. Sa. Oh. Katowan dengko. Neng-neng katowan sapa? Ambu. Ambu kok. Oh, ta' latè nengko. Ambu kok. Neng-neng. Noro' anjâ'. Mulai ghellâ' toko lem. Oh, bâdâ polè. Bâdâ polè. Alhamdulillah. Makasih. Cuma-cuma ada pertanyaan mon jiyâ. Cuma-cuma. Cuma-cuma. Apa polè rèya? Apa polè? Makè ta' kerjâ kala, ta' èbâghiyâ, kala mennang. Masa' ta' mèlo sakalè? Bitong. Tong. Dua. Tello'. Empa'. Lèma'. Kala mennang ta' èbâghiyâ, ngo, yâ. Bâe. Jawab kadâ' apa bhender? Èngghi, èngghi. Bâdâ sarat ta' jiyâ? Èngghi. Iyâ. Èdingngaghi. Kèdhi' monyè embi' rè. Bè'. Oh, bân mènta monyèn hewan. Oke. Pola nanan bân bhender malolo, Yuda. Oke. Oh, iyâ. Èbèrri'na pertanyaanna monyèn hewan bi' kaya. Loh, sè ènthèng, ènthèng, ènthèng. Ah, molaè ghellâ' pas binè bi' pèssè. Kèng mon sala, pabâli, Kè. Èngghi, èngghi. Siap. Siap. Ko' atanya'a monyèna hewan. Kèbân, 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 monyèn kèbân. Oh, iyâ, rè, kèbân. Iyâ, kèbân, jhâ' la omong kèbân. Siap, siap. Iyâ. Dâremma monyèn cacèng. Lah. Hah, pas malarat malolo sè tanya. Bâ'ân mon andi' jâwâbhân, jâwâb. Bâ'ân jhâ' rèng cacèng monyèn, jhâ' rèng cacèng ngakan ta' ètemmo aghuli. Monyèn cacèng dânto. Wek, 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 wek. Salah. Dimma, dimma dâ' iyâ. Ah. Salah, salah. Bu pala. Adâ'. Ote jawab laènna, kan hewan cacèng. Anu, monyèn cacèng, wer, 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 wer. Kalèro. Baling-baling apa? Kalèro. Salah. Lolos ta' mèlo 500. Tegghu' kor bhender kala'. Hah? Napa bâk-tebâkna? Dâremma monyèna cacèng. Nyek. Ma' bisa nyek. Kènèng tedhâ'. Bhender. Wah, iyâ. Bhender. Bhender. Alah, alah. Bhender. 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 Lèbât, lèbât yâ, Jena. Nyet. Cacèng. Cacèng ajhâlân tedhâ' nyet. 500. Sènga' molè tang-tangna kèkèt, ngo', yâ. Jadi ingat. Iyâ. Apa jhâ' tadi ngomong nyet? Èdhing mang èdhing ka nyet. Bân berarti bârâ' ka pèssè. Coba, coba bârâ' cacèng. Èkennèng cecca' monyè dâ' remma. Nyet. Nah, iyâ. Cacèng monyèn nyet. 1.500 ta' mèlo sakalè. Pèssè mon dhâddhi pemimpin, otomatis bâ'na rosak. Rosak. Madâ iyâ. Jhâ' pèssè sè ngator abâ'na. Oh. Mon dhunnya sè ngator manossa, salamet. Arèya apa, rèya? Engko' jârèya kèna hadra, ko. Aduh, apa jadi? Nyarè kanca ta' nemmo. Oh, ayo noro', noro', noro'. Can ko' olar. Orèng mon noro' ajâ pè'-cerempè'. Oh, iyâ. Ayo, neng, neng. Dilman. Neng, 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 ko. Ta' latè, mulai. Salkem, mo. Colo' 1.500 la ta' mèlo, colo' neng, neng. Noro' anjo'. Ta' mulai, kiyan. Neng, neng. Pa, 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 kala, kala, Yud. Apa? Apa? Wah, wah, wah. Apa, Di? Jârèya alat hadra. Apa? Lho, kala. Arèya alat ta' iyâ. Kolè' napa? Kolè' cacèng apa, rè? Tarèmanè kolè' nyek, dâ' iyâ. Jârèya nyet 500 jârèya. Arè, sapa tang dhi' rèya? Papaja'an engko'. Cerempè' bibir jârèya mon nga' plastik, padâ bi' Corbin. Mon colo' endi' ta' kèrèng nga' nyet. Mon pèra' engko' sè ghântheng, yâ. Sapa ghântheng? Engko'. Bâdâ ghântheng, bâdâ ghântheng pèpèn keldem. Arè bânnè keldem ta' nya ka orèng nyopoti. Apa? Song pipi. Waduh. Arapa? Lho, song pipi nga' jugleng. Song pipi talèbât. Tenang, tenang, tenang. Jhâ' engko' tennang, rèya. Tennang. Arèya sè ta' tennang. Apa rèya? Alat hadra, tennang. Iyâ, makè tennang, jhâ' cakèr dâ' iyâ. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh. Apa rèya? Oh, apa rèya? Ya Allah. Jhâ' ghun mokka' rèya takara tahlil. Jhâ' lè bukka' ara. Noro' anjo'. Iyâ. Tennang. Ma' ghun mokka' jârèya kan, ta' rakèt-kèkèt. Pola engko' ambu. Sè kala' ghun pèra' rèya. Nah, ta' iyâ. Iyâ. Arèya termasuk. Arèya èpadâ' remma' jhâ' enga' iyâ. Ambu engko' la, Ka. Iyâ, maju la. Mon ta' endâ' tennang ko' ambu. Iyâ, enjâ' noro'. Ayo, neng, neng. Enga' lèbunna nyarowan. Tenang, tenang, tenang. Apa polè jârèya? Apa, bâdâ olarra, ta? Dâ' emma' arè, Can. Mara. Dhunè' kènè'. Sè kala' enga' cangkir, yâ, Mon. Bâh. Arèya engko' rèya tangghâ'ân mendadak. Oh, iyâ, iyâ. Latihan sederhana dhâggi' mon la sukses. Anu, mulai, yâ. Arè mon hadra dâ' remma dâ'-adâ'ân. Bâ'ân rèya kodhu tao. Hadra rè termasuk sesuai bi' acaran. Kesenian Islam. Kesenian sejuk. Pertama mulai menyanjung nama Nabi. Madâ iyâ. Madâ iyâ. Karena beliau yang membawa kita dari alam kegelapan sampai alam terang benderang. Luar biasa. Iya. Wajar kalau beliau itu disanjung setiap saat. Karena beliaulah kita tahu mana barang yang halal, mana barang yang haram. Nah, jadi ya nyaman, hadra. Dâ' remma mon nyang cacèng. Pergi dak, pergi dak, pergi. Ayo, dâ' remma. Coba. Sebelum hadra mulai, kenalan kadâ'. Oh, siap. Bu kenalan. Kenalan, kenalan. Oh, orèng dinna' malè tao apa bagi Nabi dhibi'. Ya, siap, siap. Pelatih neng kongko kadâ'. Ya. Inilah terbali. Ambu engko' la, ambu engko'. Iyalah, jhâ' jhângan nondhu' bân padâ sè ngalto abi' bânnya' bân. Neng, neng, tenang. Tenang, tenang. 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 Perkenalkanlah, nama saya Orèng ghilâ. Tenang. Noro' anjo'. Ya, iya, tenang. Majulah. Tenang, tenang. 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 Ambu engko' ya. Nama saya Raden Jumadi Mangkuboloho. Orèng nganga' opet. Pola engko' ambu la. Tenang. Ayo. Tenang. Tenang. Ayo. Engko' la. Iya. Hei. Rassa monyè kalapakè gua. Tenang, tenang. Tenang, tenang. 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 Gila. Perkenalkan, penonton yang berbahaya. Bahagia. Berbahagia, berbahaya. Mohon maaf, maksud saya yang berbahagia. Nah. Perkenalkan, nama saya Yuda, tukang penerbang. Iya, tepuk tangan. Penerbang, pilot kapal terbang. Arèya apa? Arèya apa? Terbang. Bahasan. Terbang. Nah, berarti engko' bagian Nerbang. Lah iya. Tanggung-nanggung. Penerbang. Hei, ayo. Ayo. Hei, ayo. Ayo. Hei, ayo. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Apa engko'? Oh, maju kenalan, kenalan ko'. Nah. Di, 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 di. Nah. Di, di, di. Nah. Di. Di, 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 di. Aduh, aduh, di. Bâ'na arapa, ah? Di, aduh, di. Arapa, arapa? Nyaman. Nyaman iku, Bos. Bos. Kok kenalan? Bos, ya kenalan Allah. Iya. Siap, yuk. Bân kenalan. Siap, yuk. Abu balik melolo. Knalpot. Boh. Kenal. Kenalkan. Kenalkan, nama Syukur. Pekerjaan saya adalah takmir masjid. Boh. Bân bagian apa, dinna'? Arèya, buka. Bagian apa, engko'? Arèya apa? Apa, jâ? Terbang kènè'. Sekian, terima kasih, rèng satriyan ngakan cabbhi, samèyan. Ah. Arèya petenang. Ya. Arèya termasuk ke sè nyoro. Sapa, sapa sè nyoro? Sapa nyoro? Mayo, mayo, mayo. Ghântèna padâ rèya. Ayo. Ah. Arè syairnya, syairnya yang ada misinya. Boh, kodhu ngartè padâna sèttong conto. Saiful Haja orèng sè molja. Ah. Pangèstona jhâ' paobâ. Terros? Malem mangkèn pon katorotan jhânjhi omor sè atarètan. Woi. Apa polè rèya? Apa polè rèya? Arè kambi' polè kèdhi' rè. Apa rèya? Kaulâ ta' èberri' sakalè bi' sampèyan. Oh, jârèya. Alhamdulillah. È dâlem masè kata' rè, Pak. Sokor, berri'na orèng sokor. Jârèya berri'. Pucuk jârèya. Orèng aberri' ta' sokor. Sakalè. Ngèdhing, Bang. Sapa rè la? Ngartè. Ngartè, engko' makè engko' tao. Dâremma, dâremma. Iyâ, Mas, èdingngaghi. Èdingngaghi, yâ. Masjid Jumat jhâ' kosongè, sabbhân bâkto nyara essè'è. Ah. Wajib sunnat ngèrèng lakonè, haram makro nyara sèng laèn. Bhârâng haram, mon sèng laèn tong-ontong manossa odi'. Coba lanjut. Wo, barang arèya, yâ, kok bisa. Èdingngaghi. Orèng soghi cè' nyamanna. Apa polè rèya? Ma' tao, bân, yâ. Iyâ, Cong. Bân ma' tao. Congko', bân. Coba, coba, coba. Coba, coba, Yun. Coba, Yun. Coba, Yun. Ma' nyaman. Orèng soghi cè' nyamanna. Yâ. Apa rèya? Apa, Gur? Dâmma'a. Kita temu pantunna la, yâ. Engko' rèya bangga. Engko' ta' malayu. Yuda bisa tao. Pamarè ghâllu, baru bangga. Oh, coba, coba, coba. Ta' marè la bangga. Coba, coba. Ah, coba. Ayo, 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 ayo. Ayo. Orèng soghi cè' nyamanna. Terus? Bâdâ kabbhi è bengkona. Sip, sip, sip. Bân arè mètong pèssèna. Ya, ya, ya. Kadhâng loppa ka bhâjângnga. Luar biasa. Orèng mon la loppa ka sè lèma bâkto, nah, berarti korang enga'. Manossa èator dhunnya. Nah. Lah, bâdâ, yâ. Ya, coba, coba. Laèn bân orèng malarat. Ah, bagus. Terus. Apa, Gur? Ghi' ta' marè. Wah, terus? Laèn bân orèng malarat. Atèng lèntèng nyarè sarat. Bhender, bhender. Tabi' ngrempa èkakan rap-rap. Ètagi otang maghâdhi sempak. Woi. Sala. Sempak è maghâdhi. Masa èangghuy arapa? Sala. Ma' èpaghâdhi. Jhâreng ta' tao. Bâlâi di, bâlâi di. Ta' èghâdhi ya jhâreng ta' èangghuy. Pak, pantun rè pampa. Muslimat akodhung potè, sabâgiyân la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur. Pola bu ajon robong kayu. Bâ'en pantun nènga rèng matè. Ya Allah, ya Allah, pora Allah. Ingat. Jab, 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 jab. Hak bapa'en matè, na'. Bapak. Bâdâ. Èdingngaghi. Bâ' nèng orèng matè, di. Ya, èdingngaghi lanjutta. Muslimat akodhung potè, sabâgiyân dâri tana soccè. Wis. Ongghâ ka langghâr ngajhâr santrè, lakè' bân binè' kabbhi ngabhâktè. Dâri bârâ' ma' dâri tèmor. Bhender. Nyabâ amal torè parajâ. Sango patè. Pèssè 100 dhuli sabâ. Ghâbây sango. Ghâbây bhândhâ abinè duwâ'. Sala. Ah. Dârem. Ya, ada, ya, ada, bu boleh melolo, ya, ya. Rè, Ma' gendheng ya. Apa, Pak? Bu. Sa, sa, apa, sa, apa, ah. Apa, Paghâdhi rang di bapak deh, ya. Ayo, coba, coba. Rat-surat ta' èlang dia. Hah? Rat-surat ta' ada. Rèken ko sepeda bodongan, ya. Ya, ada, ya, ya. Ini ngaji. Bu boleh melolo. Sa, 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 a, ka Songay Bârâ'. Ah, bener. Songay Bârâ', aèngnga tadâ'. Terus? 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 Molè. Arah. Bah. Ada aèngnga. Setiap pembentukan. Ayo, siapa? Ayo, mulai. Ada ghi' bilâ bâdâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallu alaihi. Oh, iya. Bâ'en Hadi. Ah, bâ'en musisi. Nama Syukur, ma' yo bâ' Hadi. Hadin bâ'en. Syukur, wah, tampileng duit terbang kok Hadi. Arè ta' ngartè, rè. Bâ'en Ha. Nama Syukur, ma' nyamana Hadi. Bâ'en Hadi. Bâ'en tao Gambus? Gambus tao. Nah. Sè neng è adâ' neggu' mic sapa nyaman? Artis. Ah. Artis, penyanyi kan? Iya. Bilâ hadrah sè nyanyi ro nyaman Hadi. Hadi. Oh, vokal. Kok yo bâ' Hadi. Ayo, siap. Yo. Allah. Neng. Kan tes ghâllu, Di. Bâ iyâ, neng, neng. Coba, coba tes. Tes, tes. Enga' kata' seldung, ya. Di budi kalenger kènèng tola, gitu. Ah. Gila nolaè. Ah. Ayo, siap. Ya. Ah. Bâ'en langsung, langsung abawa, ya. Ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallu alaihi. Ayo. Ayo. Bâ'en. Ayo. Can engko' teng-ghântengan. Hadi, wah, iya. Vokal. Engko' langsung bawa. Iya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallu alaihi. Saiki, saiki obat paling manjur pola panjhennengngan panèka ta' nyaman dâdâ panèka, cak-cak. Aduh. Maju lobot rè, uga. Saiki kan obat. Sè nyoro Mantar ka saiki obat. Apa? Lagu Jumat pasaran dimma? Oh, asap-asap. Bâ'en. Ayo. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallu alaihi. Ngalènga'an dia. Apa? Ma' ngalènga'. Tuh. Prikidik-kidik, prikidik, priki. Monyè napa jiyâ? Ya engko' hadra, Di. Kan prikidik-kidik, taka prikidik. Neng-neng lah, ya, ya, Bang. Ya Badratin, ya Badratin, aya kula kamari. Haye! Dek, Mak. Dâ'emma, abâ'na bân dâ'emma, mè' buru. Adâ', adâ'. Mè' buru. Adâ'. Mè' buru. Tabâlik. Oh, tabâlik. Malèng iku. Sè ngoca' malèng sapa? Hayyir. Bâ'na rèya. Hayyir, variasi. Duh, ma' gendheng bapa' lanjut. Tao, rè pagedhiyâ kèng soratta tadâ' jârèya. Engko' andi' bapa' nga' jârèya lagghu' pècèt, Bing. Ya. Salale. Yuk. Arep acara. Maèna teng-ghântengan, ya. Apa acara? Mayo. Ya, ya. Bân ta' todus pola. Ka sapa? Kamban Jumadi. Wah. Ruang kok ruang. Bapak mbok eno bâlâng. Kemma. Wah, cè' aghâbâr ta' ghenna. Empa' foto miring dâ' iyâ foto, ah. Enjâ' lebur nya' orèng sakè' 20 taon. Ya Badratin, ya Badratin. Ayo mula kemari. Ayo. Adayo abiru aula. Aula ya uli. Awe pelatihan hadran, ya. Pelatihan hadran. Dimma bâdâ hadra kadâ' ka budi? Ya, ta' kompak, Redi. Bâ'na pajur korang cepet. Wah. Pacepet. Bilâ kaadâ'? Kaadâ'. Noro' kaadâ'. Noro'. Noro' kaadâ' engko' ta' mèlo santallo. Ayo. Ah, ta' kompak. Hadra dinna' man-nyaman adâ' sè kaadâ' ka budi, enga' gemmek kiri, ya. Mara noro' kaadâ'. Iyâ, maju la. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallu alaihi. Bâdâ orèng tokang hadra ablison. Bâdâ hadra teggo. Teggo, teggo. Ya, foto, ya. Bâdâ hadra ablison. Palemes. Palemes. Allahumma. Ayo. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallu alaihi. Ya Badratin, ya Badratin, aku laka mali, matayo apiru aula, aula ya uli. Antalan. Ya malhati. Ayana milhat. Ay. Kala', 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 kala'. Kala', kala', kala'. Kala', kala'. Ayo, kala'. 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 Kala', kala'. Ma' silat, yâ. Bâ'na silat, apa dâremma? Ta' tao nyongngo' hadra, kala'. Bâ'na ora hadra, bâ'na ora. Dâremma, jâ, jâ. Ayo, aradder, udah iyâ. Yâ, jhâ' rèng ètabbhuwi panca' è buri. Pasemangat, marèn mon ta' bisa semangat, nyarè laèn, Yud. Prop jagung marèn. Iyâ. Salatullah, salamullah, ala Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Ambu. Mae gendha. Ambu, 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 ambu. Ambu, ambu. Alako laèn, alako laèn, bhâi, alako laèn. Ambu, ambu. Ayo noro' engko', yu. Bân mari ngakan. Ayo noro' engko'. Mari ngakan. Alako bangunan, yu. Hah? Lako bangunan. Apa lako sehat, sehat. Lako berrâ'. Alako bangunan tanang rosak, ollè pèssè abit. Noro' engko'. Bu, tapi sehat. Noro' engko'. Alako apa? Jualan. Jualan apa? Rojak. Dah. Ada kalako narèng binè'. Mbah, arapa ya rèng lancar? Ella, ta' nyaman. Arapa? Noro' engko' bhâi. Lako apa? Budi ban. Apa budi ban? Tokang suntik. Boh, bânnè budi ban. Apa? Bu bidan. Perawat dokter ro bidan. Oh, la noro' engko' bangunan sehat. Ella nyaman. Iya. Engko' perawat. Yuda syukur engko' promosi jeng yu-payuan. Ayo, ayo, ayo. Bilân ndi'-endi', ya. Ya. Iya, Ma, ayo. Para hadirin. Ayo, Pak. Aduh, ayo. Apa, Mak, jelbuk-jelbuk, jelbuk deh, ya, Man? Arèya jeng yu-payu ghântènan, ra. Ghântènan. Iya. Kok ada, kok ada. Saingan ma' ollè nyaman. Iya, iya. Torè, dâ' para tarètan-tarètan sadhâjâ. Lah. Lakè' otabâ binè'. Lah. Perkenalaghi, Bu, kaulâ nèka perawat, dokter. Ah, iya. Mangkèn nèka bâdâ program sè anyama dua anak cukup, oh, ta' ngghi? KB, KB. Untuk ibu-ibu, torè dianjurkan untuk nginum pil KB. Ah, bener bagus. Karena pil KB ini mencegah akan kehamilan. Nah, pil KB lebih cocok bila ècampor kalabân pettès. Boh. Pettès, rojak bulâ terkenal. Nyamana rojak bulâ dâri pettès, bânnè pettès sembarangan. Pettès takalan. Man-dimman nèko bisa tenang, nyaman. Nyamana pettès bulâ, rojak bulâ ècampor kalabân semen. Semen tanpa bangunan sè kowat tanpa semen mustahil akan kokoh, sebab semen memperkuat badan bangunan. Sebab semen kanto adalah yang paling kokoh. Apa? Semen kanto mon korang kowat, coba campor kalabân spiral. Tompes. Nah, mon ibu-ibu ta' ngontala pil KB, nèka dianjurkan pakai spiral. Karena spiral ini mencegah akan kehamilan juga. Nah, spiral lebih kuat bila ècampor kalabân tahu. Karena rojak man-dimman bâdâ tahu. Tahu bânnè pabrik, tahu ghâbâyân dhibi'. Dhâddhi nyamana rojak bulâ ècampor kalabân tahu. Tahu nèka mon korang nyaman, coba campor pako osok. Pako osok nèka nyambhung kaju sopajâ kowat, karena pako osok. Tanpa pako osok mustahil kaju ta' kèra mungkin kowat. Ta' kowat, yo. Anapa pako osok ma' kowat? Polana campor kalabân kondom. Tompes. Nah, mon yu-yu nèka ngangghuyâ pil KB, otabâ ta' ngangghuyâ spiral. Nèka untuk bapak-bapak dianjurkan pakai kondom. Karena kondom ini alat kontrasepsi, dua anak cukup. Ah, kondom lebih kuat bila ècampor kalabân kangkong. Kangkong nèka bânnè kangkong songay, kangkong sabâ. Dhâddhi kènè' nyamana rojak bulâ polana bâdâ kangkong. Kangkong ècampor kalabân kapor. Sebab kapor kanto jhughân pelekatta sangat kuat, tanpa kapor potèn korang. Ta' potè, ta' potè. Kangkong mon terro kowatta kodhu ècampor kalabân gigi nyorngat. Gigi nyorngat campor kapor nèka. Mbuh. Gigi nyorngat. Arèya ajuwâlân ta' ollè penghasilan, tokar bâdâ. Mangkana, Dek, ya. Iya, iya. Setia kita ini ucapkan banyak terima kasih terhadap pengundang yang malam hari ini, beliau adalah keluarganya. Mudah-mudahan apa yang tujuan dari awal, mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Orang yang di rantau di sana mudah-mudahan selamat dan pulang sampai selamat. Penghasilan juga mudah-mudahan banyak rezeki yang kita peroleh. Amin, amin. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.